bunge ya South Mugirango county ya Kisii oikire ase studio mwamwigendire na kumwa ekura yaino na araria ya gucha kubaikirania na ndi na araria na kiaroberetie gucha kuyikirania iwaningani mono abamenyi kurwa ase ward ya Tabaka bali moto bwatetie ase bono mambia munyalago wa mogo tuma maboli ino chi comment chaino wocha se studio egero tuchego chisoma asenjira yobo ikiranwa karotogendrete numero bili na mogo tonyora gwetera asenjira ye mitandao Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook na otoro live na ende matonyora gwetera Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende ekero gutumekera ngari kiao na bago kebeka gwetera se namba yesimi eyuere ase TV yao igabona ikaranso ike timire tingana aba Tabaka boka bakoligereria kolende abamenyi bonsi korwase county ya Kisii asengenjo nomorai korwase county ya Kisii igabona karato chikosanganere na sabire obe amonaintwe weikomo elio egere tomo tegerere ngana kiaroberetie gocha komesia na gokonya abamenyi korwase ward ya Tabaka eyurime ya South Mugirango. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana Sara. Thank you so much. Mbia mono. Asante. Bono. Litanganirende congratulations. Thank you. Reboronge asengencho lirikwarenga litangani no wachetebune candidate. Correct. Okaruchi sera chao. Na bantu korwa Tabaka bagakoigwa na ndi bakoire bonekirego no nyenga muratianigu no chigota taingandi mugoche gutianiwa kulinde ekobuna Ndizi TV nigotogote banga congratulations. Asante sana. Bono na bogote byo mwanchu muligereria na ndo bainyoli egero batebinga na kiukoro kwa kabisa marieta onsi na indirende nyarko bagoku batebia mange kerotogendrete numero bili. Karibu sana. Bia mono moralia asengenje yokonyorera chinsa nelibaga ochese TV ito ya Ndizi TV. Litangani kabisa igonta gete mbake nambu ya mone soko nyali bageli. Namba ibere igonta gete kabisa asobwanchani obonne ingakiro monne nyasa ngambi ya mono. Asengenje yokonyorera libaga na inde agakuna abantu batabaka mune ward. Nabakanga libageliga mbe omochorobo ase kirokyo MCA ase ward yeito ya Tabaka ase county ya Kisii. Igonda irikoira libageli ngakira abantu baminto batabaka bonsi pi. Mbake nambiye mono esengenje okonya libaga na inde konga chingaki mbakolere gasi ase gepindi kemyaka 5 eyebangeire. Asamaliete se bali barabageni igonkoro ku mheshimiwa Kenyanya. Igonkorwa ase ward ya Tabaka na inde ninche abantu batabaka baire libaga mbakolere gasi na inde nimbwato kwegena nga wetereso buyebwa Nyasaye na ebirenge ebirara bokonga kwa ushirikiano wa karibu no His Excellency the Governor mheshimiwa Simba Paul Rati oyingi tuanchete mono na inde tobwate okwegena nga kulingana muna na rolire vision yae nebintu biritu betu gwetara ntogote bya abantu. I'm very sure ntoikerani na gokorera abantu baitegasi na mone se word ya Tabaka. Believe me ninde tayari kubakorera gasi. Asante. Oyo no mheshimiwa Kenyanya bunere seire igokorwa se ward ya Tabaka na enda kwiraniria batabaka bonsi ngambia mona sukumwigena na kumwa ekura abwasale no mogoko monene abatarante bina kigweto mheshimiwa bono nganae kwa nyodiri bageli. I think tigante benga I'm feeling okay mbiande. Ekiagara omete koligichikura talia ya moment yamo. Na inde oiskoligereri we were so many in the field. Lakini out of walibalenga bange tualenga abantu 12. Nyasaye akakuna abantu batabaka enkoro. Elinde bakaranga out of 12. Bakanga libageliga talinge na alenge very special gwetani abande. Lakini rende so Nyasaye mna roche akanga libageli na inde rende I want to believe again tekemo. Kaba moremeri in life. 2 kaba consistency. Abantu boka nkoligere barabara na ende ntaire kwegena nga abantu batabaka na abantu abaya I think imbogate sababu bangete libageli mbakolere gas. So I want to thank them so much na abantu abaya and I believe in them. Bia mono sana. Bia mono. Thank you. Kanya natakire kubolinga ekero mwarenge
contestants 12. Yes. Ayembo bisikio basengencho onye ne chi campaign kero mondo na koleta chi campaign. Correct. Onye ne chi sera kero mondo na onete chi sera chae lakini ekabanga anjimi Kenyanya nero Mheshimiwa Omochore kolinde kuira ne whatever is about consistency na koba omo lemerelia na koba close to people. Na koba ngena very close to people. Ekimono mono na gi yankonya ekiagara last time I got na jeta na watawe na ligi chikura 2013 2017. Immediately muna tuwa kura chikura, I think I never left my people. I stayed with my people from day one. Muna tuwa kura 2017. I stayed with our people nkabanko to kabanawo sharing my aspiration. Koba kuanera na koba tebia still okokan kulina abugate go sebiranga na abugate bi okolera abantu batabake go egasi Nomo-Mca mbira ikira ne kiartina nyo alibaga. So I've been very close na consistency sebale intercomise se events chire intercomise sabanto in a small way. I know people appreciate. Okay. That is why they give me this opportunity. Bia sana Mheshimiwa. Bono South Mugirango ne constituency egendrete gukina mono ebwate chigodi angeisano ne mo igantu bat chigodi na boikanga bogitenga bo baracho chitago moticho na getenga mana ande chigodi ichonsi mwensi mwanyolire ose abarai batokire korwase chinse mecho bono iga naliega asia chakire konye yani no gotema tu lakini bono nalie foundation oso musingi bwa magenderero nemirimo ya chakire igo bono ngana lioga netie naenda bona masabo mono egere ochigwikirania lioga netie kubakorera bono abantu batabakamba kuligiritie mambia ya bono nabaligerere bonse begeta seni kya Ndizi TV toango e plan yago elio kwabekire nsemo ngabono bunango tianiwa ngochimule gotianiwa toange plan yawo kwabekire nse alia ale of priority useme chande ilikuwa rodire meke ilikuwa ile priority litangani nimeta mangana na mange but naro roro chengangu chakira iga na kunire omumenyi kurwase ward ya Tabaka mbuya mono moralia Sara I think litangani kabisa priority area ase oborayo abantu Tabaka bangeire igonta gete litangani ntebe nga tiganya sa tutangane igonta gete nga kire chikanisa chons cha Tabaka it doesn't matter denomination ki lakini once walibaroro na ndi baraba Kristo igonta geta masabao na indenda gete mbaira neri the period na beire nabo babeire bakonyoresa masabo and we want to put God first askere yentu taira okora tomotanga Nyasaye I think he will give me wisdom, he will guide me all through asemia ketano ilina nkora abantu batabakegas bono aseme pangilio yane muna Nomo-Mca Omochore ase ward ya Tabaka igonta geteri tangani intebe nga nambe yemo aseme pangilio yane igonta getetobe kijisemi mune priority ase ward ya Tabaka ni manyete needs chiroro ekiagara no menyete no ande na abantu baminto lindo che challenges che chirose che school cheito ntuta yete toro how the best we can do go promote chisemje che school cheito abana baito banyole environment ngiye yokosoma banyora balimu abaya na inde ba performance amatemo abakora every year so to coordinate na abantu professional sector yisemi abalimu baito abaiboli na all stakeholders toje tonyorane tobe kanamo toligereri ngaiturakune elinde toronga jisemti abana baito ase ward ya Tabaka nkoimokere uchire igoro elinde tochikonyora the future generation ere informed kiagara ekenyoro getagwatie obasemi igogekogwa so I want to put that one as a priority na indenta ebenga ninde tayari sana gutara na balimu baito na sector yichisemi kwa jumla that is an area ntairikoligereri andolenga abantu baminto kokonyeka bale gwetere citizen ase in the same issue yichisemi
ni maete ng'abantu baito for the last 3 years. Okay. Mbasa abasane kiagera basali njalengo. Tinkumanye sababu nereli ekiagera basali it is something go support vulnerable families. Chi family nchire chitabwati kende obotaka boro bonge ogo chikoyana paka kwalera maliesi chinyomba because batagemete basali emyaka 3 abantu baitomba chandika. I want to bleed naende nkuaneno His Excellency the Governor chibasali chiri chitale koru. This time we want to make sure ebe priority that to also as assembly to see a budget ego chiko capture issue ye basari elinde ebe incorporated as a budget so that yabana waito as a word yana yatabaka banyole chibesiri che basari kiara ina renchera yoga tora konya chi family chiri very poor. And for your information abanta abange se word yana no maeno gotaka no bonge. They depend entirely support as a basari. So a basari will be something entirely priority and we'll just organize with my MCA's honorable members elinde tueti tibese chike chitoke abana baitu bakonya ke gweterese basari. So that is something very serious with priority in all aspects. Yeah. Biamono kwa kunire sana amangana yichisemi na ndengana ki oroberete gocha gochikinia kulendekero okorobererie gento iyo kwararo rimenganyi gete anene mono gwakwanire goro ye basali nebe munganyi okonyoranga abantu mbali koegwa equally ose abantu bakoegwa nani mbali babwate wetani bali babwenerete gokonywa nandi menganyi kiyoroche erase chisemi ora ndebinga kwarorire basali ni bwato muchando nande loopholes nchire chiechi chigotanga chisemi nchinyara gosuka bosyo ase wodi ataba mbiya mano moralia inche I believe in transparency as a vintongo kora na ende ntagira ko accountable as abantu batabaka igo tutagete osenche ntagete inche form committee ye basari. A committee ye ige koru every clan ekiara tabaka nere ebinyorombiro igonta irekere kenyoro tonyore representative na inde representative ige cover ego chorwa ne kenyoro. It is not about my friends. It is about a community ego ikaransa ya ligereli omonto lekebe pora bakolere gas achiche se committee ye basali asengo chiko supervise ndolenga kero monto nkwa egwale equal opportunity intoligo chiko ligereli omonto ingabona numusani one ingere tigara ego abantu bali bandi babwate need batigwe igonta irekobeke gente very open ingabantu baito bonse batabaka. I want to believe kero mwana ororo na endo bwato kukanukwe basali goikanyoro na endo toligereri priority areas into bwate total orphans into bwate partial neji family nchire very vulnerable, very poor. We'll consider that by we priority kachirati gale abantu abande bonse they will be given at equal measure kero monta e basali so that we don't have to complain. Na ende munanata yaba a community ose nyomba igego chikochoro muteneli yabo tinda irinji go carry the blame ekiare enda ko give people power elinde vetenere na litoranya egosko. Yeah. Mbia mama mheshimiwa soko beka engana ye basari erokwa ye ereseire buronge na boikirano unana kyogo chiko go about amangana yoko na no wechi basari anene go chiase abantu bali bakorucha mate chitali kwenyara engana yobokebo bwali ya bali mukero kende anene mana ba ECD metenga county government nerete ose amangana a ECD arono rochenebe nere loophole. Yeah, it is ekiagera the first regime ya rural actually abalimu baito by ECD ego vale disadvantage. For one ekeronkuligirelia no chibesa bako ewa ego chiri chinke sana inchente gete tuwaki close no mugavana elinde torore ngaki abalimu abaka
bakuligererigo bamentu meshahara batuare morale yokore gasi. 2 chiskuru chine nchire chitabwati even DCCD classes ase ward yane na wanta irekogend round inkole inquiry imanyanga chiskuru chane chons nerelie yegeta nyorete nafasi yoko ewe birasi bya ECD with the budget to which korosi chisemi I want to believe in a kere school ko Kenya ore class kia ECD ekiagera umroso bwa chisemi insali wo chakire se ECD igo tuisikobanga tuachakire korunsebuya I don't believe in and we will go wrong chisemi chitu nchikine namba ibere we want to put this into notice abantu mbale baetu chitenda bagache birasi bya ECD bagatigere birasi ebinjira we want to find out ninkigekogera ekia nejibese bataetu inkigekogera bali kwagache birasi babitigera nchera and yet I believe ngakero muntu akwa contract igo ikonye kole pone semia ke ikomi I'm sorry to report na ki chiskuru nchire ebirasi bya gaje bigatigeru nchera we'll find out and if no inkigekogera kiabete and to a solution all together we want ngibirasi ebibe elinda abana baitu balia bake banyolese bagaya basomera so we will look into that and munanateba oboroso wa masomo obo chakiransali so we'll take care of those. Ndio mwana sana mwanchumuliria nigotore Nomo-Mca Omochore kurwase wodi ya Tabaka Jim Kenyanya oyo ogendrete kwerera alia agochigwikiraniria bamenyi kurwase wodi ya Tabaka okwanera igoro yechisemi mono okoraniga nchite chisemi kegima na endo tebirenga na chigochi imokya kegima buna ere seri ogocha gocha nyoko bwateri bolio na tebanga nyokoro mumenyi kurwase wodi ya Tabaka echina chichingaki umashimiwe ino no arega igase studio muboli ryoganetie tomuboli gaiga egere airaneri echina chichingaki abwate mbache baba bisi aende na bota monyorera isikolenda kala twa monyorera iga Ndizi TV bolio kuboli kwao nonde bwensi okoboli asengencho abana Tabaka na eri boli ryao no komenta kwao nkwareganire wetrase namba yesimi eyuera se TV yao baigo no tuligali ase mitandao Ndizi TV News Digital abo Facebook na baigo YouTube na botogotoka buna Ndizi TV News. Mheshimiwa no nyamuganyete muche gutianirwa indoche aba MCA bande bachakire gwekarakari bachakire gukora imirimo inchiragete iga abande tu abamurekeire ayandora kumurekera igo no tarachake gasi gukanyete gutianirwe gose emirimo igo nachagete immediately na it certificate as we speak abantu batabaka can bear witness inche no muntu na chagete bintu bya mapema na ende manyete abantu batabaka amba understand it tabaka abantu banya babeire bakurwa maramikabo na mono kigima asomo cyotabaka umocyotabaka twalire iruwe megano ngechiro nkwa gachwere I think they can bear witness inche muna naso etaiga with my connection na bintu binde bike konyankunya gukwana konyantara bana omorai ina balirete iranga echiro yatabaka ntu yagacha as we speak today already a contractor no are on site once the kwagache chireria na inenda eteko bakishira abantu batabakanga within the next mitienyi makeiga era beta tugosene ninta eteko chireria yerete ere up and running abafanyi biashara bonse bibatabaka abangina balikonya bakone chingeninse abangina balikonya batabugati so akoigama I want to believe bwango iga oyi muchando inko erole kiara egasi na ichakira ebintu nebinge plant gokora igonta getelitangani mbakire my voters once being ambiamon I think they believed in me na ende ndira koteba iga bali bangakirete kura no yotangakirete kura I think ono siasa yaelire tiga tochamo to colleagues I will serve everybody equally ave no yongete kura oyotangete either my competitor bono na barange tiga tochamo elinde chisera chiri babwate ekera babwate kibata bakolera abantu batabaka tiga baje toshe nabo
na nchemba ichiane tuchibekamo igo chirabegente kene so konya abantu batabaka igonta getumuchioli Tabaka oirane status yolenge miaka ya 80s 90s Tabaka was a very vibrant town totally compare na other coming towns chia Kisii County lakini asengencho yoboteneliobobe I think Tabaka yache kagwa ega ke status nonye okoranga bono igeto gusira lakini rende with the new leadership in place intaira karo mochiolia oigogete omochiolia obwa services chiro abantu babugate kilibata kirogotwara elinde abantu baminto banyora environment ingia yokorere egasi ne biashara mbia mono ase okoracha kimirimo nakagetenga igoganyitotia nigo manye gochaka igonye kwabekire chiro ya Tabaka abangina mbacha gochandika mbana gotwerwa igombia asaba menyi be ward ya Tabaka na yo naramagendero baganitie barabuna abakichikura mashimwe ntete turakwanirengana yobo chenu healthy nere developed nera se county alafu naye buna edaraja yomo akikura korwa se ward ya Tabaka uchaiga ase county wono nayo nge daraja bakuru Tabaka bono korwa se ward ya ukolende bintu mbiro ora akore ase sector yobo chenu mono tukwanire abangina abange ase chichiro konyorore ubi omochigoro mochafu mugina ocho abusa igobe kachinyeni chiaega iga ngaki ogo chigokora egere obochenu ebirango byobochenu ase chichiro ao ase ward ya Tabaka bimukerere igoro mbia mono moralia that is a very important area egieta kire shugulikeru mono tiganta benga ase ward ya ne Tabaka ntobwate chichiro ikoba nero Tabaka mune main center nero ntobwate nyachenge ntobwate nyabigege chichire chiga we want to put a program esa mangana yobochenu elinde abantu baito bali baire responsibility yoko clean mochi at least kere chire ne bwata abantu kete ba kolegasio to make sure nga obochenu igoba ko priority ntuta iriko kore biashara osabangina bali bako ni chingeni na bintu binde babe in the environment etali friendly na mono ke sobo chafu borobonge igonta gete muna mwangeli bageli I will work closely ne department ya health especially public health elinde tororenga ngaki chichiro chito chikorosi kuchibebuya elinde abachenu bawe priority tigankwa ne chiro ya Tabaka as an example Tabaka as we speak tebugati no chinyomba cha abachenu you can imagine akara abantu bachiro kora biashara igere challenge ya nanga ya abantu babuchi so iwanta gete muna chira kwera we want nkwane no mugavana I believe no muntu muyana endo already kokonya abantu baya elinde tonyole chichochi agachwe ase chichire chiga amacha toke elinde kara abantu bakole biashara ya toka on these areas na chiracho inchira catered for abantu baito banyora saga bakole biashara Tabaka mune ward akero nale bakole campaign inaita around into bwate health facilities chiroro ekero chiri na legweta chiri chiroro chiri existing chigo kolegasi a challenge na rororo ne linga abantu baba maliogo tayo we don't have maliogo dispensary chito a dispensary muna ya Giantunda Bokimai a dispensary ya Kioroli a dispensary ya Nyatike abantu abange bakogendoro batewe maliogo tayo it is a very pathetic situation ekero those are government facilities esa maliogo went kobo akonya abantu baitu so na ende chire proposed echionda irakota banga chinyagitali echiga nyasao gwanja ekero tugogenda to colleagues no mheshimiwa His Excellency Governor entobeke bintu boronge elinda abantu baitu banyora maliogo banyoe chinyagitali chire proposed into chibeke se program na chire chichi agachwe elinda abantu baitu banyoe services closer to them
Enyektali nere muna enyektali ya ikoba. Ya chagete kala sana 10 years. Enyektali ere structure actually up to date. Enyektali injana kwa era. Yani it is a priority sende. Nyasaha gonkonya muna toka sa ofisi. Iwanta yete ko bakishia abantu baikoba. Nga enyektali eli I will make sure. Ya eli repi. Ya kiruchirangi. Amalio gatokiro na personnel. Elinda abantu baitu bakonyeke gweterese programu ye. Ngyo kagereto mheshimiwa enyegitari yaire igiki gitambe gitana gwikirana kurengana naye no bokoreri botarenge bwikiranete osenkie kiki. Correct. I believe abakoro bonge bugakoro. Ekiagera enyegitari te ko ba 10 years yagachu 10 years. Yani it is very hurting ekiara ninka. Igo konyoranga enyektali kuru ya chagete. Abantu abange ntugabe into asweti amaboko tukayechaka tukaru materials inkenge before county government itaraje bugata. Akero county government ya chicha 2013 baganza kuyagacha tukakagera iye koira in the 5 years tukakaya na bakonya yalire. It never happened. 2017 tukaka naindi chikura tukakaera nganko erere the soonest possible. Lakini it is unfortunate nga pakalera as we speak. Teraera. Igonta yetiko bakikishira abantu batabaka na maneke nyorkerie ikoba. Abantu baminto babotaboli. Believe me ngenyekitali enko erere very soon. Ni manyete nga His Excellency the Governor no muntu gwate passion isamana health. We will work close in there toronge nyektali eli ya elire. Abantu baminto banyole services closer to them. Tali arayoka, nyektali ya kioroli nero. I think ero Rachel, tebugati maliogo, personnel ingayona no barabumbayo. Igonta yetukuhakikisha abantu baminto konyora bare those services ilinde bakonyeke. Mbiyamana sana mheshimiwa sokubika engana yawo burungi gucyase abamenyi be ward ya Tabaka enkiagerana kubuli guru yechichiro twarorire nga echikwebwa bantu ba focus ebinte bingao kwanyoranga bangina bali go bakuna kurira bamenyete ne chiubi na ende ntwaro cyana nyo mukonyi bu mugavana county ya Kisii nera na chagete gusibia echiro koba buno mubwekano bwa magenderero na kwinyura bonchurulia asengechona barabunkuru bali bango kera sengo sangeriri bale na kikiagera na kubulinga na kyoba orobereti igoro yogo konya abangina na bonchurulia bonsi ase chichiro ao imeye ward ya Tabaka ende wakibekire byanga no chie kuligereria no nyine chinyumba cyo baceno wanchira nirenga mbabwati igonera se timeline ya uche kwikirania engane yombi yamono sana ekarabana ntete tosuke tora kwanira igoro yamangana yobolemi gose agriculture ekarato mayete south mugirango nigere ntenenku se binte binge tuchakere mesie chinchugu aligene ekawan nero kabisa nero south mugirango yamono okay mpakecha lakini chinse mongenge chaere nyinge machoge church Mbiyamono. Wana amangana yobolemi na batali Tabaka yoka usatali sauti mugirango yoka abanta abange abo barabalemi mbachandigete akiri rende ntaite toire focus wikase ward ya Tabaka nga kioro beretie mono uche kuligereria nga ebirengo byobolemi ngokina bire aliya soko nyara buno mu MCA bintu mbiroro cyo gutara bakase binyorogete kwaranga abali mimba chandegete anene mono bali bemesi na butoko igo bakorarira mono na kioro bereti gucha kubakonya mbalira na ende ense yo bakoreri bwabo mbia mono muralia amangana yo olemi I think in a sector is very important as a Kenyan even in our country. Kenya ninse tegemete agriculture mono a bigger percentage ya obotenenku igobokuru essence mo yobolimi ase ward ya Tabaka intubugate chinsemo chiri tutagete chiregereriwe esamana ya obolimi litangani Tabaka nebugate bimeli ao ebyo abantu baminto batakeire basirwe elinde torora gose obolemi oboiga
ngutwara mole evaluate sa abantu baminto tomento botenenku ase abantu baito nambe yemo Tabaka chikawa nje akasimikirwa sana into abwate coffee factories chirororo lakini chiro chitali functional I think there was in that mismanagement ye sector yega ekiagara oisokoligerali even chinsa chinyinge nje na very privileged to go to many countries outside our country. I've been in Europe to several countries. I've been in the US. I've been rest of Africa. Na atali jinsi nyingi sana. Ekawa igere very very important. Na mona ekara togo tara jinsi muna wana Europe. Ega kombe kama ye ogosel ye kawa. Igo towe kokora chi euro inye osei sana. Ejichira almost 500 600 shillings. Esete yega igo anta gete tobugatirane na mono na ba sabali ba agriculture. Abunka gerete bago chocolate basemio banne oche sabantu bane bai wodi atabaka. Chi factory chiro chisiekire. Igo anta gete tobugatirane na Nomo-Mca elinde chianse go kolegas. Abantu bali barabalemi ase sector ye kawa. Baligereliwe wetere sobasemi. Babe encourage banse go simeke kawa eli. Kawa ene konya abantu baito. Ekiaranja as an example, ekerona lengo mokena lego soma. Chibesti nyinge andake chiara ko ande skuru yo chiara ko rese kawa. Lakini senginja sector ya kule etaiyo. You want to encourage abantu bane be wodi atabaka in their small farms. Tigo bagende babeke metemeke ichikawa. Ni mwenyete nga passion ni mugavana abwate. Nko temale sana chi factory chiri chichaka okolegasi. Abantu baminto tonyoru botenengu gwetere se chikawa. Into bugate megondo eremeke lakini there are many ways kulingana munandoche. Turabe kechikawa chibororo and tibe cash crop egochikoleto botenenku se family chito. Mbia maneka rututigarita bwasika u mashimwa no bwato morobelio wo konyora no nyene chi emiteyo mekeiga ekero bwate a lot of connections egere oe abalemi metana ba kero kendera babere singencho sector ya kwete chi factory chigakwa abantu baka umungusoboli bwekawa okarwa se ebirengere byabo bana kero tete ko yo revive no bwate plans kero kende chi konyora chimbegu nkeigo oraba abu no mubwekano egere ko imuki passion yabo bagendere no bulemi obo in a small way inche Nomo-Mca egento maybe ndachenkole Igo anta gete echentare ese emincio agriculture elinde bange some information ngaitora nyole no chikawe chiga tonyole no nye ase chimbegu chiranya gusime kobekwa elinde tonyole chibe chinyinge abalimi banya ko bakoegwa neba bakogora bagoli na very subsidized price elinde banyole okogania wogo chigora elinde bachibeke semegondo yabo egento nkera na bwate na rukwane umanyete emegondo nero konyora tobegete defense tobegete yani fence ko ira bosene angechi futibere futisatu omonda abwate bosene chia kaisato lakini okonyanga no sana ra I'm encouraging abalemi be wodi atabaka lika tokobeka orosane se chimbago diga tosimeke omonto wekawa ya moyo obe no romna orobago at the end of the day that will be a big earning as omolemi oyo na ende kero chi factory ya very revived ninkaire in the next 5 years saanyo gotobeka toro more difference is a sector yobolemi I will try my best and muna nateba His Excellency the Governor now what passion ekiara muna na mategereire he has a lot asamangana yobolemi nindo che bintu binda pangete muna bono no sector emisi already a factory area ya makti kwa gachwa se nyangweta nata to make sure within
a period of time yabeire up and running ekerere igo nabwate passionate chi sector chindi chobulimi ntubwate echae nero ase binyoro bianali abantu mbale basimete echae nabaro babe encouraged nabaro bamente mete echae so that banyole ligasa linene tukini obotene kuito gochese chifamily cheito ntubwate chinchu nchiro abantu nkole mabale we want to encourage them via bamente ntubwate chingeni chinsemo awa chingeni mwete na ichire to kulikire lituko we want to improve ntubwate nchira tura kole gweterese obomanyi bwa aba agriculture tonyole enchira ya kisasa yobulemi tonyore no greenhouses ese obulimi bwakoba elinda abantu baito banyoro botenengo gweterese tsemi kiratoke mbiyo muna sana mheshimiwa asokora kunira chinsemo cy'ubulimi n'ekinyinge kiri lakini ndocenga no bwatemero bulyo nonye umutabako koligirite no muligiryo ndubwansi narocenga no bwate emerobulye menge ochimutumwa nchumuligirya rero nigo tukuligirya ngana kiago chigokora magenderero ntubwate mangana mange asenge chibona nero mugambi nero mu MCA korwase ward ya Tabaka wana ne iliago toabo agotwasiuliranga na kiago chigoikirania aliago tebetie ekera ringi koligi chikura na inde mokamwana kieko gara tukumuboli step by step ngana kiago chigokuna chi sector chonsi chiriago ikeri no mu MCA oigwetana bata chi connection chinyingo ratalire outside yense ito ya Kenya o benchmark rigo na rochenga na chigwikirania make ayatogendrete kumubolia na onyo kugwate libolio orochenga nkweba tole osengosiekera tole isiko na boko lituma wetera se namba yesimi eyuera se TV yao na ndimo tubwati wetera se mitandao Ndizi TV News Digital abonkoro wa Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube goto bese ko tugomagega libolya ekero ligocha nindirigererie ndochenga ambaro bacha kiri gotuma mabolio agendera ko yatuma agendera ko yabwatuka asinge chonko yaligeriande ase unatogendrete iga numero bilimbiya mano mheshimiwa engana na temire go pik nelinga obolimi bwe kahawa tariras mosimeke mugondo ime watabirenga omontorba nabakoba ebe bune fence correct egokonya na ndebo igo obe omulimi bwe kahawa singencho amalimo na make ase ense ito ya Kenya anene mono ase county ito ya Kisii karato kuskokorwa ase obolimi ndoche gwakwanire amange aliyogochia ko ikirania engana yabasaye mangana youth and amangana anara konyorange umubaro umunge bw'abantu bandi basometa abange kurende mbabwati kende bakora mbabwati no mbiasara bakora gusubunchurire bunde bwensi bekineke bugima ayana kyo o planet gusena ki oroberetie ucha gokonya nsemo no takonya bonsi to gukora okole bonsi bake baliora ikere morobulio gocha sabasaye no rulio mbiya mono moralia ase issue abasaye nimbwata a lot of passion is abasaye na indi muna na abango it around nkoligi chikura na bana batebetinga abasaye will be given a ensemo was a priority area asina barobara bagokonyeka ekiagera ntubwata abasaye abange bakoli chi school abange igobaleka mbabwate gento bakora we want inchemuno mu MCA obo toligi chinchera ngakitora nyore chinchera basaye bakonyeka elinda at the end of the day wanyanga kirumo na bwate isini cha isano abegeto mubuko ataligo chikoba independent yo moyoli ekiara baiboli abange as we speak for sure they have invested esabana baiga especially abasaye baito na ende mbakire mbia mono for standing with me igo na baliete ire binto mbirenta iro chiko bakolera muna bono nimbate program estengo chiko ba bekera free wifi ase chi center chito muna bono mochio Tabaka mochio Nyachenge nyagege ikoba igo ntagete ekiare mirime mengerero yabere okonyeligie wetere so mutandao igo nimbate program asa gonkonya muna na nsiriko kolemeremo ninchemba bekere free wifi zones
esa abasae bakogenda bagenda online bachai kuligia emeremo nimbwate okwegena emeremo emenge noere ase mitandao igo abasae nimbabwate sana ninche nteme eliende soon ekione gento ntaire kobakishira ng'a ninche ngakore enkoliginde chinchera on how we can create opportunities wetera asokoba ebyombe bikebike abasae bache into groups toligi opportunities chiroro will partner n'abasani county government toligi enchera era konya basaba ekiara ntobwati employment era nyago konya kiromondo for sure ekerona ligireti kimugava na okwana emeremese county nemekong abantu igo babete overemployed so space yogo ja kolega se county no maene na very challenge unless yake kone kiri yesa kolete kapiranaum asogo chenchi amaja kabaye kinyugwa ekolekane for now it is a challenge even to the governor I think na very muchanda man lakini tiaba sai batu are hope we'll make sure in the ngakie batu ete nafasi into create opportunities in Chirendeons inche no makoli biashara a sector nera were very very important a sector ya magena nera na kolire sana anda yanda ko batebinga ntuta yetoli go se entonyole nchira to improve a sector yega na mono the tourism sector omoyente akara abatali bagocha ngocha bale bagora ebintu birito koros akara bagolira bese no egotiarali abasa abange as we speak na bo bale involved is production ese sector kakintoli chinchera on how to improve tonyole chiro chinyinge elinda basae banyole gasi banyakora as we look for alternative ways yoko baligeli enchera yokomenya but that is the direct source ya banta bange na mona basae inare gasi bakora so we will improve on that na indrende interkote banga God willing with that knowledge mbwate no manya about biashara hivi I'm more exposed to this business in intermendole ngakitoko nya basae baitu yeah mbia mona sana mheshimiwa nkuira na turakwanira amagena yake ndreta koba direct source ya basae korwa se ward ya Tabaka kuri ndintaite bona turenda sumutimo kake ase studio karoto kwirana ndasome cyujumbe cyakirege gase studio ande togendere kumulikiranga naki ogucha gokonya abantu korwa se ward ya Tabaka ekerobono uruchingo bugimambo kongete na mangana mangi economy abo kongubungi bure ase chinsemo au no nyetali Tabaka yoka nkwira na toro mheshimiwa teturaenda senso mu studio ase geke kirebosio tumanya kwira no mwanchu mulire to baisa gusuka nkwira na tore nigotole no mheshimiwa Kenyanya korwa ase ward ya Tabaka oyoko eranga naki agocha wikirania alierete eira abaki chikura abo bamwegena na komwa libagere goto bese gusuka enero Ndizi TV obwanzu bumusi. Thank you. Welcome. Ndizi TV obwanzu bw'omugusi. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwanzu bw'omugusi.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibintu by'ugutumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya light tower asirigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchitanaine. Nabugu tutarira imeyumu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sinikane gechigari goso to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inye marakabire enoti sano nemo bose enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase baruwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho murielio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere molero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore trebi ntebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikeko tabanga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande manya chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatesa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
much muligereria ogenderete kubwati umurubirio bw'erituko ria rero ekero tuli Nomo-Mca Omochore Omochore korwase ward ya Tabaka igotukemea South Mugirango ekero twachagete umurubirio ng'a ensemo n'echideke 30 na agenderete kwerera amagenderero ali aroche atarenga ase ward eria ali agoche goikirania kubwatirana na serikali ya county ya Kisii egera bamenyi benseme yobego kerie obokoreri bwaye buna Nomo-Mca nere tubwategega ase studio togenderete gusanganere emo ase emo bali mubwata amabolio anene abamenyi korwa ase ward ya Tabaka amabolio ino nyarete ndochinga mwatumira atari make nguchinde ko yaligereria senchira yoboikirano na bali mogutuma gwetera senchira iyo mutandao na mogotonyora gwetera Ndizi TV News asensemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube igo ninche kuligereria kerengereri kiao gwatumire gwetera ase chinseme cho ibere tintaiti gotigonde isiko abanya kubwato kubolia tintaiti kogosiekerera isiko karongoligere Mheshimiwa turanire korwa somo timoko ndaligerere chi ujumbe tumanye kogenderera ninkwana yaito ndochenga nara okulika agoteba following live korwa Nyankongo Junction Nomo-Mca yona bwata maroro amaya asaba menyi Tabaka ward wishing him success yakoro kwa Kemi Sofia Motangi au kuganiria maya arochenga no bwata maroro gocha saba menyi Tabaka. Nimefurahia kuona mheshimiwa wangu ndani ya studio Kongole Ndizi TV agoteba swali tu ana mpango ya kubolia libolio agotebanga mheshimiwa ana mpango upi kufungua masoko yaliyo katika wadi ya Tabaka Rineli Tangani ili akabera agoteba kuna mpango wowote wa kuweka mataa kwa hizo masoko Rineli swali yakabere nili agatata kubolia pia kuna roadside market ilijengwa na Kenha kupitia kwa Wachina uko Nyachenge utaipatia wa mama juu aliyetoka alikatalia ayona mabolio korwase James Barongo anentete tumwiraniria mase mototaranya iba mpango kyobwate ase uko igora chichiro chia Tabaka nelia kabere no chikobeka chitaya nelia gatato roadside market ya agache Nyachenge na Kenha no chiko yena na ucha sabangina oyolengo nigaye alikatalia James Barongo mbia mano muralia abantu baminto Tabaka na entigamba ke nambia mano asengencho yokorwa ibirengere byino na monese mane ichichiro inche muno Nomo-Mca ino Omochore igonta eriko bakikishira nga chichire chiga igochire amali y'umwananchi I want to believe nga omonto ko agwe priority so konyora ali bagese chiro no makolie biashara wichirelia igo musiba na wasiwasi abantu baminto Tabaka biashara dinga kero monto nanyole nsemo yaye na mono no ichiro ya Nyachenge mwakwana ichirelia agache twena Wachina ekero balkorosie para abangina Nyachenge let me assure you nga ichire ne yeino bali moro mwende tokole biashara mtapata hiyo nafasi ili na manyoasaga ya mwakolere gasi so believe me ekyo tutashirikiana na nyinyi to make sure nga onde taligo chiko chomogeni otalenge se program achikoe ulibagelio walimu alenge existing you will be given the priority kalira tigara another new interested person nera maikonyora igo nimbwa to kwegena nga ekyo nke bachanda tutashughulikia mbia mono nechitaya egento nkara kama na inataga okwana Omochore Tabaka chinchira nchiro muna wono akero gweta Tabaka enchira nerero omochando mono epara eko connect main road eko rukurwese office ye ward eko tinimbuka ya connect epara eko Nyachenge gocha Tabaka epare linenke sana lakini ere in a very bad situation conditioning very ignored for too long with the new arrangements na support egoetere somugabano ito nintagete monye gene nga nkorwa story
Tabaka will never be the same again. 2, chitaya. Chitaya, muna bono Tabaka tujake Tabaka, chitaya nchialengo. Chitaya ichi ngoko nchialenga wangine sechiro, asengencho yo gokole biashara paka chinsa chi akaro chiarata. Lakini I don't believe I don't know nkikiabete. Chitaya chikaba vandalized. Chibetri chikaibwa, chisola chikaibwa. Yes. Asifu ntobugati security. I think that is something when the colleague Ncha will intervene ngende mbolie endorenga is their way. Chita chirichira reinstated. Abantu baminto banyoroborabu asoma Tabaka na nyachenge boigo. Chita chiria I want to make sure njire up and running. Chikonya abafani biashara wali bakora biashara paka chinza ekarujinsi chiarete. So nimbato kwegena nga with the new arrangement. Intokole. O tutafanya. Wana. Mbia mwana sana James Barongo nkageretenga kwa muira nire na ndo isonikire chiro ya nyachenga bangina no bwato murubili buna na kiyogo chiko Yesu bulikera igombia muno asokweranira amaboli ayo nindo chinaro kwa Lydia Nyaboke. Congratulations to mheshimiwa, Mungu akubariki. Nina imani kwamba utatimiza yote. Oyo agoro kwa Lydia Nyaboke ko nditatebetia se ali kakorwa. Asante nindoche Ruben Okongo kwa Nomo-Mca Tabaka. Agotebo mheshimiwa, tuko pamoja na tuko nyuma yako, tunajua unaweza. Bia mono sana Ruben kwa Nomo-Mca Tabaka. Bunga tia bali bago tumachi ujumbe bagwakanga bia mono andimba bwatu kwegena no chikubaikiraniria onsi. Untwa kwanira igoro ye factory ye Messi ose anyale ko bakigo kwanirwa now and again. Talibono igato chago ye kwanira. Lakini akarotoka ndete ni chinkwana cheito ndo chenga nole no kwegena sana Nomo-Gavana ya Paul Simbarati. Correct. Na kiore no kwegena ko sina kioro chenga na chigwikirania kwa gache factory ya sengencho serikali chiara ruro ko rutonyora devolution myaka 10 etire tokonya gotebwa abantu banyotebwa neche factory yungo chere ngwegena kyo kugose nkieke obwato gwegena na kyonga Paul Simbarati mugavana vono na chigwikirania sokoro si factory yekonya abantu kuro South Mugirango. Ambia mano moralia. Nkwegena entobwato gwegeno as His Excellency the Governor, Paul Simbarati. No igente kiyomo endege korekana. Siku njema wanakana asubuhi. So kulingana nje karana muikirange na ende tuashaire nere ese virangerali. Olino mondo gwata maroro. Ako na maona ya mbali. Factory emes ase South Mugirango. Na tukwanira akatutebya the investor no are around na ata kuma approach na ata geta make sure nga is the shortest time possible factory ya agachiro elinde abalemi baito korwese constituency ya South Mugirango and beyond ekere factory eteru you serve only South Mugirango, it will serve the entire Kisii County. Asengenjo koranga abalemi factory aba yabeire na inde mesi ya irirwararo elinde to chake go generate income. So with that vision ni mugavana abwata nimbwato kwegena we will support him ase mangana yaro mia kwa mia inche muno ya omo MCA na ba MCA baliwa South Mugirango bounce. For sure, let me tell you, into etukalko work as a unit, as a team. Akarotu achorwa immediately into ayeto kaikaransa. Unawa MCA wa South Mugirango na wantaba ya ende tukaiwana na nga wekato support programs chiyo mheshimiwa Paul Simbarati. Bakanchora muno mwenyekero wawa akero wanga that responsibility organizing to meet kerengaki tualigereling priority areas ese chiward cheito na South Mugirango kwa jumla. Again, tekena tutayakokora nkelinga no support His Excellency the Governor elinda ikirani amarorali yokoranga factory yemes ya chakire immediately elinde tokonya abantu baito factory ya karegocha nebwato bya bwayo bonge
amangana yeji gasto kwana. That is where we'll create opportunities. Sabasaya, ekiagre factory e ko employer wanta bangi. I'm very sure isa kawanga ya elire sama tukamake. Okay. Amangana ya igato kwanira amangana yo kuliye meremo. Abasaya waito let me assure you nga monyo les mokara. Oyo bugate experiences area gete, I think will be given priority in danyo le meremo. So we want to organize with His Excellency the Governor to make sure we factory yega or ikere investor na indo ichiro on the ground ekiaramba commission. Now it is about echake kwagachwa na inde echake ko kolegas. That is all we want to do. Mbia mono sana. Thank you. Mbia ase egento kwanga okire na ndeli boleri na alibwatira kini wikire kolira nilia neli bwatebirenga mwachiramo aba MCA bali batano no mukuru ase ebunge ya South Mugirango. Molenga na kimugukine chiwodi chaino mutagete ngonda ngusire kando ngakiro monteko bintu byae. It's a collective responsibility mukine South Mugirango mukine amo ni chiwodi. Ntu arorege ntu bune kyo yakorekanire bonchali ase Dr. Charles Onchoke. Ere aumera na ere bona ga umera ni na ba MCA bae. Ba bekire mirobiryo ngana ki bagucha ko bwatirana na kwana kyanga bonchali ngo kinere egento naye gwatebire kura South Mugirango abaneri ntaramanyanga mumeranire ino no mu bungo ino moske Silvanus Osoro kulende I think moralia tiangira neli liboli eli into immediately munatua ito certificate no tualenga manu mujumbo ito na inde ntagete congratulation omwesimiwa Silvanus Osoro into ntobugatia ni difference. I think into akwana and tukaigwana nanga into etogoji gakora mirimo kwa ukaribu sana no mujumbo ito moske Osoro inde na nchira nanga we are organizing a church to ikaranse muna ba minto ba bonchali bakora nesenge njorene mwarara after chikure cherete kwaro chese patia ye mangana na abo already are se court. I think akamove go to Nairobi immediately asenge njokora lene ngebintu byabo ngakibiko immediately muna koirana into bwate a plan yokomomera to ikaranse tupange na into tupange kwa ukaribu ngakitoa kolera abantu baito babugirango emeremo ekiagera tuiskoba divided house actually into guska into to work no moraye kiana era abantu ba South Mugirango ba ire mandate into mbabo ngoturakane onya abantu ba South Mugirango wa mobility tubakamwachikura na into wamba twachikura. So we want to work as a team elinde torego sento change obugima bwa abantu baminto. We want to touch lives chabantu. Asante mheshimiwa libolira nangwiranire 3 factory obwato bwegenwa na Simba egento gwatebire nigaro murai bwebikorwa na inde no kwegena ngabona ba South Mugirango mesinye cherere kigima andenye simeke asengenje factory ngochere ko bwatekana no kubwaterana kwa ba MCA bonse ko South Mugirango egere bakwanire omo governor. In fact nera set timeline yoko gacha a factory. Mbia mono nara ukolika gotebanga congratulations our Tabaka MCA elect. We have full confidence in you that you are worthy to perform. Gakitu asabire otokonye ase bintu bikobwatia otebire chinyagitari chiri gwakwanira chipara obolemi ebina bintu bitatu Dennis Mokomba bomwale era kolika korwa bomwale Dennis Mokomba na bakobolinga obakonya chinyagitari chipara amono bolemi nigo baragoke barabobuna abamenyi kurose wodi ya Tabaka. To kera kemo na kera very important ase abantu aminto be wodi ya Tabaka. Amache. Yes, amache. Water is life. Inchimuna nara veire a ground in the very close no mananchi na igura wanta abange bakolera igure amache. Amache chinsoko chito inchiri moyo. Chinsoko chito egochi abete neglected ase miaka menge njanya gokorwa. Nintagete
enkwana no governor. Okay. In fact, ato a priority as a Tabaka. For your information, amacha amanga kutumika Tabaka sana. Esektelia magena ichiwale. Egento yakora ya kolega sina machi. Abangina wange igo bakulia machi bako sene ichiwale. Amachi atari closer to them. Ige kobe challenge. Obanta wange they took a lot of time which kulia machi. Onyandiria machi alinge angena bo. Igo balu ja okora igasi nyinge. Tomato production, tomato gotenengu. Amachi igo antagete ya ligererie asitinchere chinyinge. Ntubwate chisoko echinta getoko cha gukora a survey imontu ale data echinsoko chons piche ward ya Tabaka ntubwate areas already manyete chibwate muchando monne sana. I will give them priority chinsoko chiri chiagachwe elinda abantu baito banyora macha mayo konywa na yanda to make for domestic use igonta ete ko request ko revive amacha naramuna bono around Nyachenge ntua wata macha alikuruli goma aliku serve Nyachenge alinga ya gravity with the arrangements tura tuale no governor igonta ite request macha alia revived elinde abantu be muchio Nyachenge chiskuru nchiro ntubwate institution polytechnic and there is a proposal yokwakaje dispensary aroro. I think we will make sure amacha achiro abantu baminto banyole asichin soko chire na chira chichianze kwagachwa abantu baminto ese wordingima banyora amache na inde gwetanigo entutagete enchendo request gwete se program ya amache tonyole bisima bya amache ebisime biga Tabaka ndore privilege nga ebitun of course kisi ese kwa jumla ne Highland ebisime bisiko bekwe bitunugoro. I think ya magic romonda kanyara. So we want to work with the governor very closely. Astinga kichiga abantu ba Tabaka bangere libaga wa His Excellency the governor libaga kisi county ngima toligere program ya mache abantu bamintu bakonyeke. Okay. So those are some of the areas tutayochikolia tokonya abantu baitu. Mbia mana sana mheshimiwa asugo kunira chinsemo ao unuganitie gucha gwekerania magenderero kurwase ward ya South Mugirango ya Tabaka kura South Mugirango of course mukubwatirana na iburenga ninjiko request yogo ikaba MCA mutwaro bwa matubya amo no mu governor agere bintu birwe ase county biche ase ward eyonga igo minuting inarega asientangani unaba MCA mu coordinating anaki ebintu bikotoka korwase county bitirimbuke bike ase ward wana karoto kwanira yonsi pyo mheshimiwa kwa rura marora gobuno guche gwikirania ebyonsi nigo bigwikirana ekero mwachire mbaka ase county assembly mwetia machiko aliyako bagavani ninu yani go minute ko tabana karoto wachira semirimo yawo no mu MCA bintu ne bingo kora ase county assembly ngo approve mole na ke serikali ya county yo kabesa ngo approve mole na ke budget ye in expenditure na kichibasa chiko tumeka bona egana wakonyoranga omuchandoro monene nabo mugwetie budget ye chibesa mateba ngechi chikwanda soba chino chichigenda sobole me chichigenda se bantu bamenyete no balema chichikukora magendera yugwatebire kwanyoranga katika biraiga chia kwamiro chibesa chibona to kori gintu gite mwetia mwa approve budget bese chinchigocha kero kiende aba MCA bande kero mwa bwatukiru chibese icho chikole bintasi chigwadi kwanyoranga nchiri woikali sichitakere ngakibono bunayo mwa chigokoro muchando yo egera magendera yo ikirane ase ward ya Tabaka mbuya mono moralia ase liboli elio inchemuno mwa MCA Omochore ward ya Tabaka we can take interest y'abantu batabaka at heart and it priority vesateyo togo chikwetia as a budget etali chikokora yento kelikere earmarked gokorwa nimbu ato kwegena asomo governor nimbu there is a lot of faith and trust omweshimiwa His Excellency the governor no mukonyi oye
I think a vision yabo na bondo chenga goikeba actualized. Mheshimiwa Simba tali muntu wote bae ominenti yaya. Esa matukali na mmanyire eno muntu ominenti good for the people of Kisii County. Igonta getu tubwaterane sana. Omaentenere, I'm very sure na ata koranga okolire 2027 abantu ba Kisii County na ndo bamaili bagalinde. Ebinte biga to kwanera byo kwetia machiko esa assembly kwetichi budget nebintu biri bigo tajia moima y'abantu ba Kisii County. Injeti nkoba ya mawo asoko support wasoko supportage programs yo mugavana. I will be very supportive koranga chibeso ni chiachire chiko kora emirimo onye nyagitali tiga chigenda nyagitali onye na mache tiga chigenda mache onye ne chipara tiga chigenda every sector tiga ever given chibesiaye na ninji baskoba diverted chijo kora binte byao. That is why chisegi chaberi chikurwana kurmaga. We want to make a difference as a session yetu chikokora nimanyete nga abanta abange tuasorete turabageni intutageti chisegi cherwane kurmaga na ndi chibe extended goje sobora yobo ya. We will not allow that. Tigato chake emirimo tore une team tore united na tore focus tubwate agenda yamo yogo chenjubo gimabwa abantu wa Kisii County. So I want to believe nga His Excellency onyo ntagerete se amaujana ya. I want to assure you nga I will support you. I will support all programs chao na intumuna wa MCA na mono baliba South Mugere kiara ntu tuakwane, and that is what we believe in. Ntoli wechiwe change. We will stand by that. Mbia mono ase okorwa enkwana ya Mheshimiwa igoro ya mangana ye boteneri ose ase mogochikoba mono ase county assembly. Nonyo wate banga otete motete ko make a difference. Abageni of course na abageni mwachita bange bali ba re-elected na bake kulende na barabwo asaba igaba alenge kuruma ko 2017. Yes. Na barabwo was the same case. Batanga tokwenda to support mu governor tokore ABCD. Mba alenga korore kiombewe ekiya korwa litangani na nimba atagete gwikirania. Lakini waikagatika berega okanyora ise yiji chiacha gucha after ange miaka 3 ya elire. Inuna kitora gore twegenenga muchiko ba intact muchiko bwate sio Mheshimiwa sengenjo bono muri guchikora sengenjo ye mirengo usebyama bana mu guchikora abantu baino kurwa se chigodi bunabarai ba Kisii County ngakia ba menyi baratware gusaba abantu ba Kisii baratoro kugenenga aba MCA muchigo cha mu mwensi muchi ko bwate sio mu governor na inde manyore binto engeremo konya abantu kora chibodi chino segi chitayo asengeje nawe wikagatika bero muchaka byo mwaka oyo 2023 muri bya 2024 anyore nga chi okungusana na wachakire atiye inche Nomo-Mca Otabaka ward. I don't believe as it say. I believe on ideas. Will be supporting programs chibwata ideology chiokonya abantu ba Kisii County. Muno manyete any institution umuntu noro oragere bintu bebya intumne elected members of a county assembly ba Kisii intubwato mo government nimbwato kwegena imuna nateba ebintu birindo che a program ntikokora nimbwato kwegena nga will never go wrong amangana in fighting ese intoko make Kisii County ekine. We want to make that history ever forgotten case to chamo to colleagues muna bantabamo. I think there was a difference esoborai bwaitete esengencho omorai we institution agaro konyora ataligote bya bantu bayane. That's why chiseki chigo chaka
oisiko banga ayano murai we institution abantu bakomanyete nga kagwate bae na bo minute kagwate baya na bo minute yaya bintu mbiko sereka and I want to believe nga simba no monta ya mabo negere nga no mondo jokole bintu on a very open and accountable environment intumuna abantu bae bako tindo jingantu tu are problem nere we'll work with him and support programs ya Jones ekiaro ogo succeed kwae ego korabo go succeed kwane ige karara kole bia na inche credit ka kenjere igo mutete ko make a difference yes yubora iwe account assembly which go so abono asika kemia ketano again tekamo na lani his excellency akwanire ne issue yobukurumi yobukurumi na kina obukurumi na obwagere no chiseki chikoba because abantu bagenda asengenje okweta kera poka abanyana batagete batwale bintu you see isanika na bire bikenya saa kwa ile and I want to believe in that simba talibinta uchikoligi no the ones munawara italibintu uchikoligi we want to serve our people so we will just make sure ebinte binge ngokora kana vire on a very open and transparent manner no nyumonto onde bwense common manage nera ko birora ko even a distance na kimogo chikomokonya mugabana simba guticha imenganye ryo bukurumi egorando che agenda ya kabisa tatageti ko ibukurumi ase county ya Kisii tatageti ko ibukurumi korwa ase ward ende yonsi nigata itabarai ba gufocus ya samagendero na kioroche muguchi komokonya egere guticha imenganye yiga yo bukurumi chibese chimuguchi gweti ase budget cheika chiakora andonye chigotigara nandi chiakora gento kende additional mbia mono morali I think into ready na inde into eruete ntayali tole kobwate sio mo governor otiche mnganyi yonspi yobukurumi andonze serabe either kurwe ward osese county ngima omweshimiwa his excellency the governor otemire and he has started cleaning a county ko make sure nga ebintu biru byale wakorugobe ngokoro biroboro aba obsaba liba iru responsibility bakolera umwana inchegas ebintu ngokoro birebuya beso yumwana injite basa wakoruma gosoli echake kukurumwa we don't have room for that we will make sure onye ne egento ge okorwe se word yane we can make sure nga ge akoliru perfectly nkoro raise a problem where I will raise the alarm na endonye na contractor irwe nafasi akole gasi onye tali okorabuya chi shortcut chiroro will stop him we want to make sure ebintu ngokorubiro boronge na endenche mno ya mabo I want to believe simba tabwate rumwe sobokurumi we will make sure we support him bia mono nara kubolya mo MCA Kenyanya abantu batabaka na bali mitole bechae kulende bengi nerororo eyemo agotebanga nige kubana cha chibesa chinyinge naki oratokonye nige bengi yo egotuibera bube okay bano botukibora chigo korwa kulinde akorwa musakorwa matongo bocho gembo agotebanga bengi nero yeme kali kubana chabale mibechae chibesa gwetania kerengo ngakiora chikubakonya gosugulikirenga neyo mbiye manese liboli elio inkagerete ebengi that is a private business ene biasara byo monto lakini rende bintu mbiro bi ose totally wanchereli ekero tokonyanga avali mwinko nyanyasu vale igotoko anda toboli the management yebengi yo ntotairi kunyato relieta ekiara ne biasara byo monto lakini rende onyere tabaka igoni nyemanyete ninkwane na administration tororanga gose alunyo muchando yoro orekebishura abantu baitu mbako raramika
ekiara na baro ne biashara gale ise kabo ine customer yao ise kabo ba customer bata mire ko rwebenge yo I think it will go down igolende mbaigweta manganaya tigango baligere libaro where they can adjust lakini rende ntoka yande chi office chabo ntoka chimanyete ntokwane katora igunga egente kinke bwate wait I think waraugo kabanyane mbaro how they can adjust linda abantu wetu bakonyeke mbia mono sana yeah asante mheshimiwa naende kero kende ni numo wetia ni numo wa approve account na vera ko bese kero yekirenga miruguri ne wenerete gokorwa nainde moyare ruchibesa katiba neru eto bosiborenga nabomo kabesa chibesa wetera inwe aba members of county assembly wa approve ngankere ngo kichibesa kiwenerete gocha ekorera magendera lia kwa mete kerogende twarolje ase serikali egosoka bono serikali egosoka bono chi county chinyinge pending bills nchiro rono na bagabana bagocha gosobisi bono nigo bagochaka gwakana amadeni ali asabetwe akorera amagenderera ndi naro chikaine ayande kerogende taro chikaine bono inwe na kimogocha gokoranga amadeni taba mange ekogera bono amadeni konyorora mange bono mo governor gocha gochaka koyakana na handa amagenderera ndi nigatiri ni kiandike 10 nkere ngo kimogocha gutumeka egere mweti gose mwa approve nga chibasa chigwenerete tugwenete ukabesa nande toirani nigo chinga naiga bending bills nchiko bachinyinge yabo musigo asabara ibago so bisibon mbia mano morali ase libagelio nobo maene chi county chinyinge nchibwate challenges chia pending bills kisi county being ya mayabo nchena igwa His Excellency okwana before Bestindi Jones chitarakanwa wekatumanye ngaski yakoleto in fact abantu abange wasechi serikali chinyinge jigochi wakana oxygen kende geta koliri chi university aba raised wetere sobo kurumi bole within a system kwanyoranga tuansire go accumulate madeni I was shocked to Montoya Mago die quite colossal sum of money. Natanya wakanu. Lakini akaro kolierelia. It is shocking. And I don't believe in Jivasi in genuine. Every indomune evita koliribia. You want to go support governor in Chivas wakan. We come on tap approve kina kolete gas. Ntoli go tiringa chibasi yomana inche kiaro no mana incho akante bango. Ebango ya ete baso kolero basali. Let obo maene bo manyikane kero monta akanu kulingana ne bintu biri akoleta. Intumuna elected MCAs. Everyone byo kobesia igotoko ande to biri ntora baswani ntora manya what is there. Tigatoka ande to ikaranse to ligerelie. Torole madeni ya naraliale se county ita madeni ya India chete na ende nki ya kwa ratanya kwa kanu onyale genuine chinjira jirekiwe muna jira kanu gradually lakini onyale ne bintu bikolire no bakoro bonge I'm sorry to say ndo wa approve ndo mnevyo ntota geti county yega ebe county ekodiri na madeni ntuta yete bintu onye chivesia chiri ko national government chikore the right thing chiakane services chiri chiwende wakanwa na inderende totu ale ceiling naro tobeke ceiling ninga intumune county ya Kise e ceiling ni ito kobesi igego ikereke wango gete tebe gendo kere freelance aso monta ko ramnata gete elinda chiko tobeke ina big problem etoke ngantuli ko nyagoska mune county asengin tobwate amadeni amangi wewe kamochikuri lianga chibese chimota ite to approve tonyora madeni ngasikie chiko kora mumanya wanchirana mu basikonya gutwara madeni amangi ambia mono sana na digamente again to get kameka kaiga na no even the national government nindo cha madeni abeiro amangi in fact ense
igotomenya ntese amadeni makabeso tiga leaders baroro gusiba tuacholirwo bono totema ngoko keye madeni ya in fact a country te gokina ekero tugata madeni ara mangi that's true tiga ngotoligi chinchera toligi avenues ese income chigotoka Kenya is one country etogo ndugwa na magana ya madeni Kenya ese miaka gete we could equate it to Singapore you two are almost the same level Singapore is ahead by too far and our country want to answer ko tuara madeni ya mange I don't know what's happening lakini ndoto itabaraya baya wale focus bakonya bantu bia mono sana kero chinsa chito ndo chinga cha minyokire na araobulia James Barongo bia mono asi message yao kulinde yentuanye tanganirete akobulia ngana kyoro bertigoro ya mangana yo bochenu kagirete ntuaye kwanira na mangana yichipara ngwa kwanire agotabe chipara chinde bakobe kumuchanga libagali yo maram correct kulinde nonyine chitayo amini estima nero tebire ochonyere ngereri abamenyire ndi batwale estimo oburabuno bia mono sana James Barongo ekerondo chibiro bito mweshimiwa bia minyokire lakini ndo chenga tuara kuneire atalimake oyo bwatiti umurubulyo orocho mweshimiwa na bwata maroro andi na bwate mirubulye menge na kyaguche wikiraneria abamenyi be ward ya Tabaka abamenyi ba South Mugirango na Kisi asobwamo okubwaterana no governor obono Paul Simbarati ngana yayo mwelyo ochasaba menyi ba Tabaka ochasaba menyi ba South Mugirango na bamenyi ba Kisi county ya Karuba paganitio bokorali ubuya kurua sabara ibonsi e county ya Kisi mbia mono sana moralia lingana lia ndio mwelyo igo litangani ntayetenga kire abantu ba minto be ward ya Tabaka ngambia mono asoko believe in me akonge nafasi ye makolere gas igo antagetemba sabe asoko anja kwino mombwate simeremo ekiara injaza na individual tinkonyara weka tutware obwama tobia na abantu bonse muna na batebia oyo ngakirete kura no yo tangakirete kura ono it is water under the bridge tiga to chamo tokolera abantu baminto batabakemeremo na Kisi county kwa jumla tiga tutware obwanchani na ende toteme kwa focus asemero vile tojigotwara ningani a lot of support kwa mwananchi na enda uli empower mwananchi wa kawaida avene rogo call shots asobra ibwane omwelipi igo ntagete ingire ngora yane ochese abantu baminto be ward ya Tabaka asogo siria musani one na indolenge my great support mugaka miruka oyo rara kurwise kenyoro kyabo kimai nabo igo ninsireti yanko yane mugaka Joseph Ndali oyito sokirero na indi mambi meyega yabo etoche toyekore asichindu guchiane ekinyoro yito ya umale na Tabaka kwa jumla those are very important personalities to asirire igo kobaganiria maya and engora nene si family echo mbia mono dituko omwelipi igo ntagete abantu baminto bali twaboli chikura nabo we don't have time to waste now inchu tungana naino tokolera abantu batabaka amagendero naragenire magendero nambeyemo magendero nambeyemo mbia mono sana mheshimiwa Jimmy Kenyanya asante studio na musanga no mumenyi kurwa se ward ya Tabaka asante sana nabaigo abamenyi bonse be county ya Kisi toikera abo mwali mwanchu muligereria na inde ntoche tokoleiga asingicho bono mbabe bagucha na bototebye mirobuli babwate asowikirania amagenderero akarato gukora kurwa se studio Ndizi TV ne koira ya maseyemo weikase kigambero kya Supreme Court nyoralero nelitsikulia gatatu aso wategererwa wekina se TV yawo gabo mwanchu muligereria noroche mbagendete kuyaligania kegima asemirobero yelitsikulia lero ekero respondent
bakocha gusaba wakili bali bakwiraneria ama bakwiraneria bakorespond gochiase petitioners igoro nkwaroche aba wakili korwase bali baswete ekina gose petitioners mbaswete mbabwate ayabo litukuri igoro na rero aba wakili bali bakuwakilisha kyombe kyo bacholi ne chimbebe IEBC na bali bakumuwakilisha the first respondent Dr. William Ruto ngoso abalegalia bakorawa no senior counsel Fred Ngatia amona abande egere bairanerie ase okumwegerera abososo kwegerera obubuibwaye Dr. William Ruto ase kigambere kenene bosio bwabana chibina batano na babere bakorawa Nomo Chief Justice Omosubati Mother Koome igobona to baise gosuka Ndizi TV ngoko iratole eyemo ase eyemo gokorera umurobelio bwenzakia oyo to bwatera nakomo nigakorwa Brighton Makoli no yo bwene kyabuna chibicha na maliogia gwikira senchira yekene no botoereru nigakoro kwa John Kibati no mashimiwa twarengenere litukulia lero nigakoro kwa Jimmy Kenyanya kurwase wodi ya Tabaka na inchi nigakoro kwa Sara Nyarangi Ontita na akuganeire otwaro boligereria borobia pia mono sana. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nigo bono ya nikirundekerene nego kurendera chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine una